«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Переработка. Ҡалдыҡһыҙ эшкәртеү. Глубокая переработка. Игенде ҡалдыҡһыҙ эшкәртеү. Глубокая переработка. Игенде ҡалдыҡһыҙ эшкәртеү. В Башкортостане планируют развивать глубокую переработку зерна. Башҡортостанда игенде ҡалдыҡһыҙ эшкәртеү ысулын үҫтереү ҡарала. В Башкортостане планируют развивать глубокую переработку зерна. Башҡортостанда игенде ҡалдыҡһыҙ эшкәртеү ысулын үҫтереү ҡарала. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».